Anu Mak bali ka Mak, takiko nak bareh ha. Yo bareh tu bahan-bahan samba awak, jan banyak carito ang bao sen lah. Apo lah mandai lo yo, nak Mak masak randang ko ah. Ah, indah deh, yo litak paruik den lah. Tak siko ah. Yo, kamari lalai pai litak, ka makan ko samba randang lah masak ah. Oh, masak san. Tu baru kok maredeang-redeang situ ang bajalan. Tu lah, Mak, agak sakik ikua den tadi dah pas sudah mandi ni. Ayolah, makan lah lai. Yo, makan lah lai, jan main-main je. Iyo, ko tangan ni payah den nak mapuang kamari ah. Mak, Mak abih samba. Yo ang baolok-olok je lai. Tangan den sakik ah.